İlk etapta ne var? Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılması. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler ön planda, toplumun diğer kesimleri buna tepki gösteriyor artık. O yüzden komünist sanatçı arkadaşlarını getirsen, bizim festivalimiz daha güzel şenlense olur mu? ertesi günün bile ne olacağını bilmiyoruz. Ve dediğim gibi herkes onlar gibi şanslı değildi. Çoğu insan sevdiklerini kaybetti, malını, mülkünü kaybetti, her şeyini kaybetti. Görüşürüz. Teşekkür ederim. Ben gerçekleri söylüyorum burada. Yere düşse de kabahat onun kıymetini bilemeyip elinden kaydırıp düşürmesinde. Kabahat o insan. Evet sevgili arkadaşlar, işte geldik buradayız. Hız problemlerinde artık ustayız. Orada anlattım size. Ne olacağını söyledim. Formüllerle geldim. Artık karşılıklı yönde, zıt yönde, ortalama hız hepsini tek tek burada. Ta şuralardan gelmişim. Ta Azerbaycan'dan gelmişim bu topraklara.